Tikulandireni omvera athu nonse kulikonse kumwe muli kuchokera mzigawo zonse zinayi za mdziko lino. Dziwani kuti ifa Dreams Media timakunyadirani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika mdziko muno. Amayi Jessica Bwira koma inuyo muli bwinobwino amayi Kabwira mmutu mwanumo. Ndale za ugalu za unyani zimene takhala kumakuyankhulani pano pa media muli chete osafuna kusiya. Anyamata amene ajamapita kukakhapa anthu osalakwa ma civil servant. Mu democracy ndi ufulu wawo kupanga demonstrate kunena kuti no katundu wakwera kwambiri ndalama amene mutionjezera ndi ochepa. Anyamata amene ajamapita kukakhapa anthu amene aja osayamba. Lelo muzikatoka kumaona ndi zimene zikuchitika zisizoona ndi bwino tisingopanga ndale zile kumane pa ballot zokhapa na zotani zisizo mutu anogwira ntchito amayi inuyo. You are a disgraced womanhood. Can you keep quiet for once? Inu anyamata amene wamapita kujeni ku nyumba yachite yotetezedwa ku parliament kumakaphwanya maujeni kumaka phwesa madela ali pa footage. Inu amayi inu ndi chani koma ukuchisiru wakugwirani bwanji? Inu amayi Jessica Bwira mphamvu zoyankhulira muzitenga kuti basi kuwatola amalawi uchisiru muyankhulani ndani mukati ma network tiuza ma network ati gayatiwa amene mutauzewo. To all the networks out there, these are the people that have been abusing people 24/7 365. No respect to humanity. They even deserve to be in jail, these people. They could not even explain how the Chikangawa plane crashed. These are the very same people we are talking about. They will hold this a civil servant not to go and demonstrate. Yet they took the government as Toast Alliance because of demonstration going to the streets. What are you talking about, amayi Jessica Bwira? Muzichita manyazi nthawi zina zake. You understand? You should live by history. Tayang'anani back 5 years zimene mwachita, nkhanza zimene mwachita amalawi. You should close your mouth. Come on now. Come on. Mayi Jessica Bwira kuti zomwe zachitika ku bwalo la milandu kumanganso anyamata adzikwanje kwabwezeranso kundende ndikuyesana akutero mayi Jessica Bwira akuti ndikuyesana ndipo alonjeza kuti a DPP muzakaonesana nawonso pa ballot paper 2030 sazakunyengererani azakuchosanipo pa mpando ndipo azabwenza zimene mukuchita. Zimenezo akutero ni mayi Jessica Bwira ati zachibwana zimene mwachita ku koti wabwezeranso chimene chachitika ndichokuti mwina nkhani nangoyambira pa kolasi ine nangofotokoza nangobwera ndi uthenga umene mayi Jessica Bwira andipatsira unenazo kuti ndiyankhule pano unenazo kuti chachitika ku koti ndi chibwana ndipo 2030 azabweza azakuchosanipo ni pamenepo papandopo data azabweza ndi kuzera pa ballot paper anandozera choncho. Heru nenda ndiforokoze arero mayi Jessica Bwira. So pano ine ndiforokoze chomwe chitika ku bwalo la milandu kwa anyamata adzikwanje. Anyamata adzikwanje analolezedwa belo. Komasa na alolezedwe belo ita analamulidwa kuti aliyense pa anyamata 15 aliyense disari anyamata azibambo 15 aliyense abwere ndi mboni zake ziwiri. Mboni zitafika zinalamulidwa kuti alolezedwe belo anthu aja nalamulidwa kuti pamboni iliyonse ikuyeneka ipereke ndalama yokwana 2 miliyoni. Ndiye ngati iweyo uli ndi mboni zako ziwiri ndiye kuti ndi 4 miliyoni aliyense. Ndiye kuti pa anthu 15 4 miliyoni wina aliyense mupanga masawa. Ndipo analolezedwa belo. Analolezedwa belo kunali chimwemwe, kunali kusekerera kudumpha ndi kunali kuhagana. Tikuonesani makamera athu anafika kumene kwa makamera ife tinasuzumira kumene kuona anthu akuhagana chimwemwe, anthu akusekerera akuhagana ndi achibale awo akuyankhula mwano ali mumati mutani kusangala
koma ali mkati mwa chisangalalo chomwecho unatulukiranso apolisi ino kwanjatanso. Unatulukira apolisi ino kwanjatanso ndikuwauza kuti akuwasegulira mulandu okhapa ma civil servant. Watsegulidwa milandu yokhapa anthu kumbowe anakhapidwa kumbowe aja. Watsegulidwa milandu yophwesa mateyala ku parliament. Anthu aja chimwemwe chinathera pompo. Achibale anayamba kuuwa mapokoso ena anayamba kupinda majekete. Ena anayamba kupinda machati atazimenyana ndi apolisi. Anaduduluzidwa muje mkubwa wa koti. Anaduduluzidwamo ndikwako kanso azibambo adzikwanje tinena pano abwerera. Tsapano Mai Jesse Kabwira ngati mmodzi mwa anthu amene anakamvera milandu iyi ndi amene ayankhula kunazo kuti chikuchitika chinchi bwana ndipo adzabweza 23. Nde atandiona ine konko anandikoka shati ndikuuza kuti apango mupite pa line mupite pa live mukawauze a DPP kunazo kuti pa 30 tizaonesana tizachosapo pa mpando ndipo tizabwenza chifukwa chikuchitika chinchi pongwe ndipo tikupita tikamang'ale mabwalo akuluakulu komanso tiauza mabungwe amene si aboma oyang'anira za ufulu wa anthu kuti abwere atithandize tipanga mademo mpaka na anthu amenewa atuluke. Atero Mai Jesse Kabwira. Ndene ndati ayi ndipita nangotenga umalemera ndati ine ndibwere pano ndikufuna kudzereni kuti zimenezo anthu aja alipiritsidwe ma 4 million wina aliyense anthu 15 ndipo aonjezeranso anthu ena pa 15 maja aonjezera pa anthu ena awiri panopo ngati anthu 17 tsapano ada chiwerengero chikuonjezerekabe. Ndi anthu 15 aja alipiritsidwa ma 4 million ya wina aliyense powatulusa belo angoimvera fungo belo angoipanga basi ungoimva kafungo belo abwereranso kundende. Kale ndo siku abwino ni ndamango zawanena zimene natumidwa. Dzina langa ndi lomwe lija mukulidziwa kale Pango. Pangolini Lei Malawi kanyamata kakwa avumbwe kukoti koma kamapezekera mundilande ndapita. Danas. Ilo wafika kwa kasungu kuno kwa Wimbe Amadera. Mr. Madera ndito. Chabwino. Amadera muyambira bati ngani? Bani kuti nali kunchitiro kuga unangibiza wakati. Jesse Kabwira anena kuti zimene zikuchitika pomati awa akuganiziridwa kuti ngazi kwanje akatuluka pa belo akumanjata pa mulandunso wina zimenezi akuti nzophwanya ufulu wa iwo amene akunjatidwawo. Ndiye pakufunika anzathu amabungwe makaona za ufulu wa chibadwidwe atachitapo kanthu tete matino ndi mangano jotani pa zimene zikuchitikazi. Nimaganiza kuti nthawi zina zake pali zinthu zina zikamachitika chimafunika be kuchipanga defend ngakhale anapakhoma pako akamamba umakubera nyumba mwawo asekerera kuti siku ina lake akaba kwa yeni yake. Okay. Ndipo chinthu chachizatani chizabwera ngati iwe kholo. Okay. Pachijawa pali mawu amanena kuti choja mwana chimakuta wankulu. Ife kwathu ndi kudabwa mawu amene atiusa Jesse Kabwira. Mudabwa? Kuti iwowa Jesse Kabwira anyamata azibwanje lero akwavomera bwanji kuti ndi yawo. Kapena akwabakira bwanji kumachita tipazanapo amatinda atipi okhaokhapo khabana. Lero abwera bwanji kunena zoti amabungu alowererepo. Kuti amabungu ewa nthawi anthu amakhabidwa mulilongwe anali kuti. Mabungu ewa akha mabungu anji kwenikweni amene aziti chani amabungu ewa akafika aziti chani chimene ankatifotokozera ngati mtundu wa Malawi aziti chani. Popeza mademo malamulo a dziko lino alimo
ndiye munthu wanyamuka kupita afuna kule mademo afuna akayankhule pansewu ndimamuphiza chibwanji kumamukhaba kuphwanyira ufuwo wake ndeleyo zioneke zoti anthu aja amene amaphwanya ufuwo wa anthu aja amabungu alowerere kuti anthu aja atulusidwe ifetu tikudabwa chifukwa nkhanizi zinambochitika pa Mbowe, yes, Mbowe Filling Station. Okay. Nkhani yambe inachitika venevo yachiwiri akachitika pa parliament yachitatu tindina yokumponera chisanachitike zija zoti zamademo zija zambiri anthu akhala akuphwanyidwa maufulu awo nthawi imeneyo iwo anali anthu olamula bwanji samalesa kuti ayi zikwanje zanozi ayi kapena iwo kuyankhula ngati kuyankhulira nthawi imeneyo chibani kuti amabungu alowererepo atesekedwe umene azindikale zoti zimene anthu ankapanga zija anthu anali awo kwaife zingoti pasabe mafunso ochuluka zingoti komanso azengata Jessica Bwira ngati munthu mmodzi wankhula chibani chimene chimazafuti chinthu chikufunisa chita zabwiraso mboma akamabwera poyera lero kumapanga defend anyamata amene ankaphwanya ufulu wa Malawi azizona kuti akupitirizaso kuyipisa mbiri ya chipani chawo chipani chotengesa chichule zina muchipani muli anthu ambiri koma ngati iwo wa Jessica Bwirawo amayankhulira chipani china chake ndimapanga defend nkhalidwe ngati umene uchawo azizoti iwo akuyipisaso mbiri ya chipani chawo chifukwa choti chipani chawocho chimatuma anyamata chipani chawocho chimapanga sapoti anyamata kumagula anyamata zikwanje malekeni bafika alisa anthu opanga matemu chimene Malawi wina aliyense amene wamva lero pita Jessica Bwira ndokhuzidwa ndikumagidwa kwa anyamata azikwanje ngati nkhani yekuti akuchota anyamata azikwanje okhasa akuchota ndi anyamata azikwanje nomapanga defend olo iwo aja kungopita kwangooneka kukodi kungopita kupolisi kukaona anthu aja ndi awo ankati sudiyo wa Jessica Bwira chimene chikufunika choti anthu watu awasunge ngati sopali mlandu wina adikirire kaya aperekeso belo akanapereka belo adzamangeso akenako adzaulula kuti nkhani yitu ife tili ndi akuluakulu athu awa komanso sidzakhala wodabwa tikazana Jessica Bwirawo akutchulidwamo mulibe chisoni amadera kuti akhoza anthu mangonjatidwa atatuluka pa belo maganiza ngati kuti nthawi zina zake amene kuti zopeweka pewani ndi pamakhala maona kuti achinyamata chonde musagwiritsidwe ntchito ndi anthu anyani ndi anthu andale nomata kuti ayankhula komano akuzunzika ndi anyamata aja ndi mabanja awo iwo Jessica Bwira kayankhula kumalipimpa kwawo ndikusoza kuti ife anyamata tikamagwiritsidwa kwambiri ntchito ndi anthu andale tizindike zona kuti pangafupike pangatalike tizapeza nazo mavuto chabwino koma tachonjeza zinthu zokoma bwanji koma tizapeza nazo mavuto muganize lero chabwino aliyense anampanga kuti apeke 2 million ngati yapabelo ndamazija akonsa kupereka after all kwamangaso ndeno milandu ikadali koyambirimbiri ndipo anthu aja akadamangidwabe kena akuone pamene anene kuti sinalife komanso leta anthu aliso ndi anthu ena kamene akapanga support nkhani yangoyambika kumaizika nkhani imene lupita anyamata jasolakwa fonda otumita koma aliko ena amene amatuma anyamataji mmodzi wa iwo ndi wayankhulira atu lero chifukwa kuyankhulako kuzipanga defend ngolo atakhala mwana wanu mukhoza kuyankhula kuti zafikapo anthuwa koma kuyankhula kukhako iwo kumaukha wathu usawo alakwisa kwambiri fali pasa chitutu china chake ife ngati Amalawi yendo mawanga ni mali mtero chabwino ndithu tathokoza bwana Madera kwa uwimbe ukasungu mkhalendo sikwabwino zino kwambiri nifo chimozi tikuyamikeni komanso kukuthokozani popanga chisankho chokhala pamenepa kumvetsera komanso kuonera zomwe takubweretserani chomwe tingakupempheni choti ngati muli alendo pamudzi pano tapangani subscribe chifukwa mukatero inu ndi ife tidzayendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi tapangani subscribe like comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu.